Baikhanai salau wati nok barkhai khwaichampa habar chomni simi ajangpur thanglai su khlaima kasari belkabari o bukhang kotorma klaijak ke salpan kawi tongo abukhano bukhang klaijak enorgaya kokumani bisingti saimanta ajangpur hodraibari dakmabari thanglai su khlaimani lahar abo jungsano jaba salthamrogui lahar kutharo bukhang klaijak norgaya sudu asuk simia dibramotha patini kotal NDC Posti Debbarma bo ola hatino sagbaitani nogo thanglaisu khlaio ke salthamrambui klaija kubukhan kotorma tamni bagi norjaja ingitong haini bagi tabo kumalkhung thanglaisu khlaimani jalaino tingalo klaija kri kokmao khlaijaka. Beautiful Tripura News 8. Baikhanai salau wati nok barkhai khwaichampa habar chomni simi ajangpur thanglaisu khlaima kasari belkabari o bukhang kotorma klaijak ke salpan kawi tongo abukhano bukhang klaijak enorgaya kokumani bisingti saimanta ajangpur hodraibari dakmabari thanglaisu khlaimani lahar abo jungsano jaba salthamrogui lahar kutharo bukhang klaijak norgaya sudu asuk simia dibramotha patini kotal NDC Posti Debbarma bo ola hatino sagbaitani nogo thanglaisu khlaio ke salthamrambui klaija kubukhan kotorma tamni bagi norjaja ingitong haini bagi tabo kumalkhung thanglaisu khlaimani jalaino tingalo klaija kri kokmao khlaijaka. Beautiful Tripura News 8. Baikhanai salau wati nok barkhai khwaichampa habar chomni simi ajangpur thanglaisu khlaima kasari belkabari o bukhang kotorma klaijak ke salpan kawi tongo abukhano bukhang klaijak enorgaya kokumani bisingti saimanta ajangpur hodraibari dakmabari thanglaisu